Tangke Mongol Rongphar, neli hem akesar abangke Longkiram Rongphar. Neli abangke, neli mahai ahem chojun kedun arnisi pen, 15 tarik arni pensi kedam. Amatsi pini abangke chojun tanglo pu. Hanbor chelang tanglo, neliphan nangthumdunnoi pu amat, ne hem akesar aphan neli chingthumdunlo. Ke neli ke dak pen Diphu pen ke 12 baji hini apor lo. Anke hu pen neli vanglo baji 6 ra achitim malom pen neli vangbom vangbom pen amat. Ladak Volongkom Aji an nangkele abangke ingting kuklo. Lasi neli gari abang nangveklo. Neli mas pangthekthekthe atumlo mane mask si chekup chek latum. Amatsi neliphansi nangketekji si aning kamatha lo bon. Amat tangke non abangke neliphan nangroredet amatsi hala neli hem akesar Longkiram Rongphar aphansi roronglo, angbip along roronglo. Anke neli ta sodak pen ke neli anke bhari tension lo amatsi, longit along ta neli KSA atum aphan ta chorilo, longledetlo. Manja along ta neli chorilo, longledetlo. Amatsi dak Diphu KSA office an abangke latum sar atum dolo. Dak abang neli chetonglo, amat spot abang paklanglo. Lapen amat sar atum neliphan nangpulo. Da, Medical College along le pon nang pu amatsi neli non ta Medical College along sar atum ta daksi do. Lasi latum sar atumsi non langbomlo. Jo lapu neli kedo ke mane Langmili Diphu, Khorna Terang arong. Ta asabo bi komlo he. Biji pi pen biji kom cholo seta. Asabo kecheng abang so dak ya. So dak. So. La nanglitum aphan komatsi kosonsi la cultist nangkep ma chethekdun long ma nanglitum? Neli ba chethekde la neli sopo la neli methang auto mati. Auto pen vangbom holo la secretary gate pen so dak ya. Dak lo. La neli sopo abang chini he, neli abang chini la neli tengah pa phi phi tham mati. La auto abang chini ya. Bang thom minute mane pu chinghip dun. Bang thom minute. Lasi atum ching pen ta lasi bang phi pen kap dun. Hala auto isi apu stand mati laso achok he. Dama, dama, direct, direct race onte neli dak neli kecheng mane ke dak neli phutin apu. Ma puri chemat anam ke me pin he di. Amat neli cheng ma dak rong. Bang thom do di latum? Bang thom atum. Latum mask kup en ma? Oke, mane pu, eti pu, mane pangthekthekthe system he. Ason, tita Karbi kali. Karbi ke kali di. Bang parok aso. Latum bike, scooty, car kopi pensi kedo la? Kali, abi, mane direct hong ko ya. Oh, tovar alongsi hong ko. Ko ya, hong ko ya. Oh, tovar adak penak ma, monit kacheleng adak penak ma? Adak punya muni abi, ya ke. Ya, tidak. Oh, neli ahin pen puji pu abangke non amat, laso ilitum amonit aphan, ilitum khei isivet aphan, komane var-ak pulo, itum pangthekthekthe. Lasi la var-ak pu amat itum bang suphlup amat. Suphlup amat itum chechok chetheng ret, he pine he miri kai ret labang klem nangnelo lake. Lasi jok ta suluk sodak ri ingsamjin pine donon, itum chechok chetheng le itum klem ronglo pulo tangte penap arni ke itum chingvai longledetpo. Non laso abirta kapaklang ke, non la kechok ketheng pu abirta kapaklang ke lake, ilitum rat aphan isi kapachinilo itum kachere mekji aphan, kedo kedam chere nangji pu aphan, seta itum ining kethi suphlup nangji pu aphan abang kali. Chechok chetheng ronglo pulo tangte penap arni ke itum chingvai longledetpo. Lasi lake kopine komatne nangkatevar tahai mene. Lasi non amat itum ingsamjin pen le donang, penap kachingkiji arni nangleji apot, halaso arni chingvai peme nang, lapen halaso kachingvai arni kopisi angthek klang ma hala le itum lang nang. Si non abangke la areng kesovek abangphu aphan kemeji aphan itum hospital vanlo, si dak hospital along abangke areng keso abang pine phere meme angdeng an ke kalilang pusi pulo, kopai kemelo, lasi la-an itum ining non thiphlut nangkelang, lake ingsamjin pen le donang seta, kedo kedam abang itum chere si keme, non ta pangthekthe amahang chiphung pringprang pusi pu, pine laso gulti supu laso abathili pensi ke apdun. Arlong pensi sarpi aphansi kiru nang pulo seta laphan, sarpi aphan rore si la sabra aphan mas, asarpo aphan masi ro-oilo. Arvi nathu. Lasi lake si ningduklo, non Karbi Anglong atomon kaphelangnoji aphan komat mar atum tong lahai klemji ne itum chipu-ikthe. Seta itum abangke suphlup le det nangji neli ahin pen chiningrilo Karbi Anglong arat aphan. Itum suphluplo, chechok chethenglo pulo tangte itum kachesong ke lake ingtonkokpo. Lasi halatum akemang si kethelang, itum kachesong si kethelang, lasi itum ingsamjin pen le itum klemdam nang. Lahelo chiningriji ke. Lasi nangliphan karju kangtung nanglo, jasemet abangke ilitum penang an kachesong along abangke Karbi akhei atum la Bihari atum aphansi kapinrem pado-ponlo. Setame culprit ke lake akhei ave. Lasi halatum aphan kapinrem ajok halaso akhei atum kachechak un-e mate laso aphuthak pine alar kechihui, lapen kopine tomon kapalangno dakji aphansi kapor-i dokok tahai, lasi ilitum abang akhei aphan koi kera culprit aphansi koi vet nangji pu laso aphuthak pen pacherok pen nangli pisi pupo. Lalo, lam abang itum phar peme ning, lam phar peme pulotangte lake phe-e ajo phak phe kelip pu abang kipu dodo. Lasi itum non lake Karbi versus Bihari kali mati. Karbi versus Bihari kali lake. Ilitum akemang abangke hala PGR, VGR along kedo akeche kebe atum aphan dak pen tharle nangji pu kedi. La ningjevet nangpo itum. Oh, la ningjevet nangpo. Hala dak kedo akeche kebe, PGR, VGR along kedo akeche kebe atum aphan tharle nangji pu nangpo, la ningjevet nangpo. Angton akhei aphan itum puphruilo pulotangte itum ke hutur si chibi hupo lake. Kheng bong charvo pupo, mo hala itum akemang abangke lake chetrek phitpo. Akemang abang pusi do itum ke pudam rongpo, kek phitpo. Lasi akemang kopusi do ma, itum kedam nang laso atovar si dam peme nangpo. La kemang kechunji atovar si itum dam peme nangpo. Lasi klardaklo, klar pemelo. PGR, VGR along lerong kedo akeche kebe atum aphan eviction mate tharle nangji pu ansi itum ningjevet nangpo. Lapen non la state news along keklang, komatsi kechok paphrang ma, kechok paphi ma, hala ke itum kamatha nang alam kali de lake. Lake hala aron ke-or atum mo investigation ahut kiri ketarle pusi lake longpo. Hala le kaprek. Hala ke kaprek apharlo lake, kaprek chapter lo lake. Ilitum ke akemang ke lake keche kebe atum hala PGR, VGR along kedo atum aphan tharle nangpo, la ningjevet nangpo, ethevetlo, chokvetpo lake, lahelo.